No nii, ilmad on läinud ilusaks, minu kapist on vestid ametlikult välja tulnud ja kuna minu igapäevane töö on istuda kodus arvuti taga ja mul ei ole aega nendeks toredateks mental health jalutuskäikudeks, siis ma otsusin tänast podcasti tulla salvestama Kadrioru parki ja seda koos ei kellegi muu kui Liinaga. Tšau! Tere! Ma teeks kalliga sulle, sest ma ennem autos ei jõudnud sulle kallida. Ma ei tea, kuidas sinuga on, aga ma reaalselt avastan ennast kohe, kui need soojad ilmad tulevad iga jumalapäevilist arvutidega istumas, sest mul ei ole seda harjumust kogu aeg õues käia. Ma nõustun sellepärast, et me üritame ka Bellaga teha rohkem jalutuskäike. Anna, teil on Bella, ja hallo! See on selline hea excuse, et teha rohkem jalutuskäike, aga üldjuhul kui ilm on ikka väga halb, siis ise ka ei taha, sest lihtsalt nii ebamugav on õues olla, nii et praegu on täitsa hea ja täitsa nagu tõmbab isegi õue jalutama. Mm-hmm. Miks sa Bellat täna kaasa ei võtnud? Ma nii lootsin, et sa võtad ausalt. Ma ei saa keskenduda muidu. Mul on see, et ma pean ühele asjale korraga nagu keskenduma ja kui mul on Bella siin ka, kes jookseb ja ta tahab neid linde taga ajada ja vette ujuma minna, see võibolla oleks natukene liiga kaootiline täna olnud. Okei, võibolla sul on õigus. Mina olen alati nii kata nende inimeste peale, kellel on koerad, keda jalutada, sest nii palju kui ma olen elus saanud koer jalutamas käia, on see alati kellegi teise oma olnud ja siis kui mul on vahel see rutiin kellegi teise koeraga käia siis ma nii naudin seda, aga ma tean, et ma ei ole valmis selleks commitmentiks, et endal oma koer võtta. It's a lot. No igal juhul, kui sa oleksid võtnud Bellaga, sa ma oleksin saanud täiesti väga hästi hoolitseda, aga ma usaldan sinu kui koeraomaniku sõna, siis et ta võib olla veidikene distractive. Igal juhul. Ta on väga hyper. Jaa, no need linnud nagu, ma ei saa teda süüdistada, ausalt öeldes. Ta ajab kogu aeg tuvisid ja kõike taga, nii et... Ma tulen ütlen tale pärast tšauukse vahelt teil siis. Ta on Martiga laulutunnis hetkel. Nii tubli koer multitalent Bella. Igal juhul ma rääksin sulle enne, kui me siin pikniku püsti panime ka, et ma väga tahaks, et tänane pool tundi või kaua iganes me siin jõuame jutustada, oleks selline catch-up Liinaga nagu, nii et meie kuulajatel oleks tunne nagu need istuksidki siin, Kadriorus piknikul koos sinuga ja miks, noh, me võiksime ju võtta siin läbi igasuguseid teemasi, aga miks ma just tahtsin, et see oleks juba chill catch-up on ka sellepärast, et te olete Martiga ju ära minemas ja ma ei tea, millal me järgne kord jõuame suga niimoodi rahulikult maha istuda, ei ole kindel. Nii et ma võibolla uurin alustuseks, et üldse, mis on uut Liinaga? See on sõike, saad sõbrannaga kokku istud maha, kohvid on just ette toodud, meil on siin vitamin vellid on ju ja siis on, et okei, what's new? Ausutades see nädal on väga põnev, sellepärast, et mul tuleb EP välja ja see on minu esimene EP, mis ma olen kunagi välja pannud. Tavast on ikkagi see, et tuleb üks singel ja siis on üks singel, nii et see on selline väga uudne ja teistmoodi aeg võibolla hetkel. Ja no lisaks sellele põnevusele ongi veel see, et me ju vaikselt paneme oma asju kokku, me valmistume kontsertiks, mis on 28. aprill koos Andreasega, mis on üli fun. Ja tulge kõik kontsertile, palun. No kui kõik asjad praegu kuidagi mul ongi selline tunne, et toimuvad korraga, aga samas see on nii põnev, sest et need on kõik sellised asjad, mis tekitavad minus enda selevust ka ja ma kuidagi üritan jääda hästi nagu rahulikuks läbi selle kaose, ja nautida kõike ja olla päriselt hetkes ilma, et ma nagu hullult põeks mingit asjade pärast juba ette üle. Sa just selle ühe vastusega puudutasid ära, sa tegid nagu väikse sissejuhatuse kogu minu tänastesse nagu mõtetesse, mis ma olen kirja pannud, et EP-st tahaks rääkida sellest samast kontsertist, mis teil tuleb tahaks rääkida, siis kui see jutuajamine meil üles läheb, siis pole see veel kontsert. Ühesõnaga, siis alles see kontsert tuleb ka, nii et kuulajad saavad sinna tulla, aga ma alustaks võibolla üldsegi selle sama kaootilisuse juurest, mis sa ise mainisid ka, et ma, noh, kui sa ütsid just, et on hästi teistmoodi aeg, palju toimub, kuidas sa nagu ise oled ennast nii-öelda vaimsetervise perspektiivis tundnud üldse selles eluetapis, sest ma kujutan, et see on nii overwhelming lihtsalt. Natukene küll. Et nii palju muutuseid on. Ja ma olen üldjuhul väga selline, et ma tahan teada täpselt, mis asjad millal toimuvad. What time does the flow start? Täpselt. Ja saad aru, mul on kogu aeg alati, mul on listid tehtud, kui ma lähen reisile, et ma teaksin kõik asjad kaasa pakkida. Ma tahan teada täpselt kõike ja kontrollida kõike, aga praegu ongi see, et kuna me ikka veel oleme oma viisaootusprotsessis, siis ongi ka see, et sa nagu kas saab, äkki ei saa, aga ikkagi kolime ja siis ikka veel pakime, nii et see on nagu väga selline, et väga nagu hea harjutus mulle, see praegune faas, et kuidas ma saan nagu lahti lasta võibolla natukene, et ma ei pea kogu aeg kontrolli omama, reaalselt ma ei saagi selle üle hetkel kontrolli omada. Ja pigem ongi see, et ma lihtsalt üritan võtta neid hetki, et ma
ei pane endale võibolla liiga palju ühele päevale. Ma ei taha kiirustada meiki tehes. Ma pigem märkan varem üles, et ma saan võtta selle hetke, et ennast rahulikult valmis sättida. Ma õhtuti heegeldan, kui ma vaatan näiteks Netflixi või YouTube'i koos Martiga. Et jah, võtta nagu need hetked, mil ma tunnen, et ma saan oma aju nagu korra välja lülitada ja teha midagi oma kätega. Et need käelised tegevused on see, mis mind just võibolla nagu kõige rohkem maandab. Mm-hmm. Ma usun, et see tõepoolest, nagu sa ise ütsid, on hea harjutus, et kõik sellised perioodid, kus mul on olnud nagu üli-üli tihe, siis see just nagu peagu nagu sunnib sind mõtlema oma prioriteetide üle, panema paika, mida sul on vaja, et olla maandatud või mida sul on vaja, et mitte ennast ära kaotada seal sees, aga mul on väga hea meel kuulda, et sul ikkagi enam vähem mingi grip on olemas, et vaikselt nii-öelda navigeerid selle stormisel merel. Annan endast parima, et kindlasti mul on vahepeal ikka selline väike mental breakdown. Mentsibi. Tuleb ikka vahepeal ette. Ma hakkan seda kasutama iga päev. Ikka väike mentsibi. Sa pead kuidagi nagu lõbusamaks tegema selle, et kui vahepeal ongi nagu, noh, ma lihtsalt tunnen võibolla kõik emotsioone hästi suurelt. Ja olen seda alati teinud, et ma nutan, kui ma olen rõõmus, ma nutan, kui ma olen kurb. Et lihtsalt seda nagu vahepeal ma tunnen, et mul vaja see enda süsteemist välja saada ja üks suht oliks, et ma tundsin, et okei, täna hommikul läksin üles, ma olen nii. Ma tunnen, et võibolla täna võib olla see päev, kui mul tuleb see väike mentsibi. Ja siis ma nagu võtsin hästi rahulikult kõik sellel päeval ja õhtul ma tundsin, et okei, nüüd ma tunnen, et see hakkab nagu üle ajama ja siis ma olin rahulikult, ma veel ei nutnud siis, ma rahulikult jalutasin oma laua juurde, võtsin endal taskurätipaki, võtsin endale huumer, et ma saan nina uuesti lahti pärast seda ja siis ma istusin maha ja siis ma olin mingi okei, nüüd on see aeg ja siis ma lihtsalt nutsin ja ma õnneks on nagu, noh, see ongi hea, et mul on inimene, kellega ma saan kõike seda jagada ja sellest rääkida ja kes mõistab mind paremini teine kord kui mina ise. Et ma ei pea nagu kõike seda kinni hoidma, sest minu arust see ongi see kõige raskem asi üldse mentaalse tervise juures, et sa nagu hoiad kõike enda sees kinni, sa ei suuda seda võibolla, noh, mina isegi, kui ei pea mingit päevikut või ei pane oma emotsioone kirja. Et lihtsalt teine kord tahad kellegiga rääkida ja kui sul ongi keegi selline, kes nagu kuulab sind kõigest selles ära, siis see aitab väga, väga palju. Kõikidele nendele väikestele mentsibiidele kaasa. Mentsibiidele. Kui suures, tead, mis mul praegu meelde tuli selle mentsibi jutu peale? Et ma ei tea, kas te Martiga kumbki seda Headspace appi kasutate või? Jaa, sest reaalselt ma olen nüüd, ma võiksin olla full on Headspace'i nagu mingi esi, mis see sõna on nagu? Ambassador. Eestkõneleja, ambassador, kõike, sest see on rast päästa mu elu ja siis mul tuli üks päev meelde, et Marti oli see, kes mulle tutvustas seda appi. Ta oli mingi, hei, see Marti klassikaline, hei, siin on selline app, sa tead, et sa võtsid uurida, vaata, siin on tasuta, vaata, süvene, siis ma olin mingi yeah, right, mingi mediteerimise app, et no, eks näis on ju. Ja siis nüüd olen ma igapäevane Headspace'i klient, teen iga hommik nende meditatsioone, ma olen vist kõik meditatsioonid. Kas sa jääd magama ka? Jaa, sleepcastidega. Jaa, saad aru, siis ma rahulikult mingi. Teine kord Marti jääb parem magama enne mind ja siis mina panen lihtsalt nagu rahulikult hakkan ka, ma ütlen, okei, no et isegi kui mul väga sügav uni on, ma lihtsalt pean panema midagi mängima sealt ja siis on jälle sõike, it's dusk, tuleb üli nagu dramaatiliselt, aga samas lihtsalt see aitab nii väga, sa teed neid ingamisarjutusi ja Marti on alati selline, et ta nagu hullult toetab kõiki enda ümber ja üritab nagu leida lahendusi ja alati ongi noh, mis tõttu ma arvan, et ta sulle ka seda soovitas, et see on väga hea tõesti. Ja see on parim, need sleepcastid on mu isiklikud lemmikud seal. Aga mis on, võtta, sütsid enne on ja ta, et sa tunned kõik emotsioon hästi tugevalt ja sa elad neid läbi ja siis ma mõtlesin, et see tõenäoliselt on ka üks nagu suurimaid asju, mis teeb sinust väga hea laulukirjutaja, sellepärast, et neid emotsioone sa ju peadki channelima sel hetkel, kui sa oma loomingut seal kokku lood. Tuleme korra tagasi selle juurde, mis asi see EP on. Ma olen nii segaduses, sellepärast, et sul on single, on üks lugu, siis sul on album ja siis kõik räägivad mingist EP-st. Ma tean, ma isegi küsisin su käest vist kuskil ja ma juba ei mäleta. No põhimõtteliselt EP lähebki siis sinna singli albumi vahele. Ehk siis album on nagu selline suurem, rohkem laule, aga EP on selline mini-album. Selline väike kogumik ja see, jah, põhimõtteliselt, ja ma arvan, et kõige lihtsam viis on kielda, et see on mini-album. Mini-album. Aga mis see nagu pikk nimetus, millest see EP... Mina ei tea. Ma lihtsalt tean, et ta on EP ja mini-album ja nii on. Okei, ehk mini-album, see tähendab siis lihtsalt, et nagu vähem laule on, jah? Jah. Mitu tükki sinu omal on? Neli. Okei, selge. Siis mul on mingi ettekujutus, nagu mida see võiks endast kujutada. Meil on siin väikene... Ai, ole, helikopter on. Helikopter, vau.
EP, muusika, laulukirjoittaminen. Räägi natuke oma sellele viima... Oota, mis selle nimi on? Hands Tied. Hands Tied, vot. Ja see jääb mind ka segadusse, sest kas tihti pole nende albumite nimed mõni nimi nendest lauludest, mis seal on. Ja siis see teeb selle kõik väga keeruliseks minu jaoks. Et ühesõnaga Hands Tied on nimi, neli lugu. Räägi natuke selle loome protsessist. Milline see välja nägi, kauas aega võttis? Sa ei pea meile nagu üksipulgi seda kõike lahti seletavast. Ma kujutan ette, et seal on palju detaile. Aga mis võib olla sinu jaoks need põhilised märksõnad selle konkreetse albumi nagu loomise juures olid? Ma arvan, et üleüldiselt, kui mina hakkasin seda EP mõtet üldse enda peas nagu mõtlema, et jah, ma tahaks EP kogumiku välja lasta, siis ma tahtsin hästi palju laule kirjutada enne seda, et mul oleks valiku võimalus võimalikult suur, et ma ei tunne, et okei, ma nüüd olen, noh, võibolla, ma ei tea, viis lugu kirjutanud ja siis sealt ma pean valima nüüd neli lugu, mis lähevad sinna EP peale. Okay. Et ma ikkagi kirjutasin hästi palju. Linnud. Linnud, väiksed taustavokaalid. Aga jah, ma tahtsin hästi palju kirjutada, et just mul oleks nagu selline suurem kogumik, suurem valik, et ma saaksin ise vaadata, okei, milline on päriselt see, et milline ma tahan, et see kõla on, kuidas see nagu oma vahel kokku läheb, see temaatika ja kõik. Ja esimese tegelikult EP laulu, mis nüüd, noh, nüüd sai EP peale, me kirjutasime täpselt päev enne, kui ma filmisin oma seda Eesti laulu, seda Shouldn't Be Friendsi muusikavideot. Nii et selle ma kirjutasingi. See oli siis november äkki. Novembris, jah. Okei. Et jah, et see pigem on olnud nagu selline raske protsess, et sa pead päriselt, noh, stuudios ju avama ennast, et õnneks ma olen leidnud inimesed, kellega ma kirjutan muusikat, kes on nüüd saanud meie väga headeks sõpradeks, aga ikkagi see on vahepeal natuke hirmus, et sa pead olema mingi nii. Nüüd on ilma judgmentita zone, mitte keegi ei pane midagi pahaks ja sa peadki lihtsalt selleks, et isikliku laulu kirjutada, lihtsalt avama ennast nagu täiesti kõik, mis on sinu hingel nii öelda ja mis on see asja, millest just sellel päeval kirjutada tahad. Et ma olegi hästi uhke selle EP üle, et ta kuidagi räägibki nagu sellest üleskasvamises ja et nagu mingid näiteks Take a Chance, mis on täiesti võibolla, ma ütlen ausult, on kõige erinevam lugu kõikidest, mis on selle EP peal, kuna ta on selline aeglane ja akustiline ja minu arust see kõlab täpselt nagu see võiks olla kusagil romantilises filmis, aga sellega ka oli täpselt see, et see on kirjutatud minu nagu päris sõprus suhtest ja et see on hästi personaalne, nii et ta on kuidagi jah selline kulgemine täiskasvanulikuks saamisest ja kõigest täpsemalt, et ma loodan, et noh, mina isiklikult samastun sellega, kuna see on kõik otse minu enda elust kirjutatud ja väga personaalne, aga ma arvan, et ka teised saavad nii mõnegi teemaga seal samastuda nende sõnade juures täpsemalt siis. Mul on endale end mulje, et tal on ka selline power woman vibe, on ja siukene naiste nagu hümn. Ja mitte selle kohapelt, et ta peaks olema, ta on küll muidugi naise perspektiivist kirjutatud, aga selline girl power vibe on sellel. Vähemalt nii palju, kui mina seda kuulanud olen, mis mul endale nagu täiega meeldib. Kui just selle sõnumi poolest on meeldinud need lugusid kuulata ka, et ma lähen täiega sinne sisse ja tõenäoliselt see ka mind kõnetab, et teine noor naine nii edasi, aga ja rõõm on kuulda seda, kui palju sind ennast ilast nendes lugudes sees ka on ja ma ei kujuta ette, kui nagu pingeline see on, et sa lähedki stuudiosse, hei, täna me kirjutame minu võt sellest heartbreakist, let's get to work, guys! No, reaalselt ja ongi nagu minu kõige esimene nagu suur heartbreak ja esimene suur suhe, sest ma olin lihtsalt ka nagu mingi tead, ma lihtsalt tahan selle nagu veel kord oma süsteemist välja saada ja kirjutame täpselt sellest ja see ongi see kõik nagu, mis minu jaoks võibolla ongi kõige nagu huvitavam osa laulu kirjutamise juures, et see kõik hakkabki sellest, et sa, noh, enam-vähem ütled produtsendile, ma tahaks, et see laul võiks kõlada enam-vähem niimoodi. Ja siis tema hakkab vaikselt toimetama oma vahel ja siis toplineriga ehk laulu kirjutajaga siis sa teed sellise pika Google Docsi ja sinna me paneme alati nagu word dump kirja, ehk siis kõik või brain dump ja kõik, mis on sinu peas, isegi kui see ei riimu, lihtsalt sõnum, mingid kindlad laused, sõnad, mis läheb selle teemaga kokku, lihtsalt paned järjest listi ja siis sealt hakkad vaatama, oh, see on päris lahe, võibolla kasutaks seda, võibolla kasutaks seda. Issand, mul ei tule meelde praegu niimoodi koha pealt see, aga nagu Don't Need Us oli ka väga lahe see, et oh my god, oota, ma võtan kohe selle lahti, sellepärast, et see on minu arust lihtsalt nii hea sõnumiga koht, et näiteks teine salm ongi You were my forever, my baby, all I was for you was a maybe, mis on minu jaoks nagu siuke oh my god, jah,
täpselt nii oli, et nagu kuidagi jah, mingid sellised lahedad sõnastused leida ja see tulebki täiesti nagu sellest You were my forever ja siis sealt hakkadki vaatama, mis edasi saab. Sellepärast minu oks saati see laulukirjutamise protsess on hästi fascinating, sest ma olen ise kunagi teinud, ma ei plaani seda kunagi ise teha ja nagu need inimesed, kes seda teevad ja kes suudavad oma mingeid tundeid muuta muusikaks, mida teised inimesed kuulevad, see on te olete täielikud võlurid. Ma ei kujuta ette, mida te seal stuudias teete ja kuidas te juks saad lõpuks kokku tulevad. See on kõige lemmikum osa ongi laulude kirjutamine ja laval olemine. Need on nagu kaks kõige paremat asja. Räägime laval olemisest, sest teil tuleb nüüd see T3 live, on ju? Ja ma olen, tead, ma räägin sulle backstoryt. Mul on üks YouTuber, Nikki DeMar, tead teda? Jah, ma tean, jah. Ma jälgin teda YouTubist, ta on põhimõtteliselt ka nagu laulja, tegeleb, tal on oma lood, ta tegi mingit kollab on teinud, aga ta põhimõtteliselt oli nagu YouTuber, kellest siis sai muusika, on ju? Ja tema teeb üli palju mingit performance vlog'e ja seda kogu aeg räägib seal, kuidas see on tema lemmik osa ja lähes, et see on üks asjadest, millega ma lihtsalt, ma ei suuda uskuda, et see päriselt on nii nauditav, sest minu oks tundub nii pingeline. Nii et räägi mulle, kuidas sa ennast selle T3 live osas tunned või kuidas sul üldse selle nagu esinemis, ma ei tea, anxiety ärevusega on? Ausalt öeldes ma olen ikkagi päris närvis, aga kuna ma ei ole nii pikalt esinenud jälle ja see on nagu päris selline nagu kontsert, mida nagu kusongi ma teen pika seti koos oma bändiga, nii et see on ka minu arust nagu see, et sul on terve bänd laval, on jällegi nii teine kogemus. Aga ikkagi jah, see on kuidagi selline, isegi kui sa eelnevalt enne seda väga närvis, siis see, kui sa sinna lavale saad, siis sa tegelikult tead kõiki neid laule, sa tead, kuidas see käib, sa saad seda nautida ja minu jaoks on kuidagi kontsert elamus, kui ma ise olen laval ka, on kuidagi selline energiavahetus, ehk siis mina saan energiat publikust, publikule annan mina samamoodi nagu tagasi ka, et kuidagi selline kanaldamine või ma ei oska seda teistmoodi võibolla isegi kirjeldada, et see lihtsalt annab nii palju nagu seda jõudu endale ka juurde ja see on see osa, mis ma arvan, miks mulle nagu esinemine nii väga meeldib ka. 28. aprill võite tulla kontsertile, ma olen aati, igakord kui ma ütlen, sest ma olen mingi, palun tulge, palun tulge, ma olen nii excited, et jah, ma olen tõesti väga elevil ja mul on nii hea meel seda Andreasega teha. Okei, no mul on hea meel ka kuulda, et siit ikkagi enamjalt kõlab läbi just see sama excitement, kuna ma ei tea, miks ma ise kuidagi olen, no nagu ma ütlesin, siis minu jaoks seonduvad esinemised alati sellise ärevusega ja kui ma üritasin ennast panna nagu sinu kingadesse, et kui ütledes ette, et sul on niguni nii palju going on ja siis sul tuleb veel kontsert, siis see pigem tundus sellisem nagu hirmsamas ja ausalt öeldes, aga tundub, et sa oled väga hästi mõnestatud, mille üle mul on lihtsalt nii hea meel. Jah, bändiproovid käivad, väga põnev on. Very exciting. Jääma ootama, igal juhul jääma ootama. Vahetame natuke teemad. Ei, aga see on, minu mõelest see näitab täpselt seda, mis emotsioon su sees on. See on sõike kergelt kahtlev, aga samas üli elevil. Sõike palun tulge. Issand, sa taru, räägid sellest hihihist. Meil on see lugu, kelle ole EP peal, aga üks viimaseid laule, mis ma kirjutasin, produtsent tahtis kasutada siis nagu ühe lisana seda, et ta paneb minu naeru nagu kusagile sinna taha vaikselt. Ja saad aru, ma olin nii üle väsinud juba sellel hetkel. Ja siis ta oli nagu, jah, et lihtsalt nagu naera mikrofoni, vaata. Ja saad aru, ma olin lihtsalt nagu, ma hakkasin niimoodi naerma, kuna mul ei tund mitte midagi välja. Saad aru, mul tuli ainult see nagu vilisev naer. Ma olin mingi... Ja siis nagu nemad hakkasid naerma selle pealest, et mul ei tulnud midagi välja, siis ma lõpuks naersin niimoodi, mu pisarad voolasid, aga jällegi ilma hääleta, lihtsalt vilisesin, nagu lihtsalt wheezing. Ja siis millegi pärast ma lihtsalt küsisin produtsendi käest, ma olen mingi tead, nagu how do you want me to go, do you want me to go, hihihihi, ja seda... Nii halb. Aga ma mõtlesin, et ta võttis selle sama hihihi, mis sa siis ütlesid. Tänka, tead, see oli nii halb. Ja siis ma olin, do you want me to go hihihihi? Ja siis nii halb. Aga jah, see oli hihihi ka mul. Oota, aga te saite siis selle naarupurki või ei saanud või? Me saime täiesti randomli mingi suva osa lõpus, kui ma olin just ära laulnud ja siis tuli see loomulikult. Nii et tänkaad. Vaatame teemad, räägime USA-st nüüd natuke. Mitte, et nagu üritada nüüd asju kurvemaks teha, aga ma ka konstanteerin natuke fakti siin kohal, et te olete kohe ära minemast, te reaalselt juba pakite. Mina ei saanud aru, et asja oli nii kaugel, kuni ma küsisin su käest, et hei, kas võime teie kodus filmides, sa olid mingi ei, Maria, me juba pakime. Ja siis ma olin mingi, oh shit, tähendab, et teil on nagu nüüd ju kohe minek.
Veel enne, kui te kuulete sellest, kuidas Liinale Martti Lusasse kolimine edeneb, siis väikene teadane meie tänase episoodi sponsorilt, kelleks on tuleviku tegijad. Põhimõtteliselt on nemad viimas läbi sellist asja nagu töövarju kuu. Ma usun, et te kõik olete kuulnud sellist asja nagu töövarju päev. Ma ei tea, kui palju teil teist ka reaalselt töövarju päeva kokemus on olnud, aga mina olen sellest üli palju rääkinud. Mina käsin 12. Klassis töövarju päeval Kaupo Karelsoni juures, kes on üks Eesti tuntumaid teleprodutsente. Ja see oli reaalselt see päev, kus ma sain aru, mis eriala ma tahan õppima minna ja kogu see kogemus oli nagu nii võrd äge. Tuleviku tegijad on kogu selle töövarjutamise protsessi eriti lihtsaks teinud ja ma jätan siia episoodi kirjeldusega ühe lingi, kus te saate reaalselt ameteid ja võimalusi töövarjutamiseks sirvida ja ennast kohe ka sealt kaudu registreerida. Ja kuna seal kehtib tihti see reegel, et kes SMS, ma soovitan seda esimesel võimalusel teha, kui töövarjupäev sinna oleks põnev tundub, nii et... Suured tänud tuleviku tegijad, aitäh, et te nii ägedat asja ka teete ja lähme tagasi episoodi juurde ja kuuleme, kuidas Liinal ja Martil see usasse kolimine päriselt ka edeneb. How is it? Põhimõtteliselt ongi see, et... Mis see timeline on? Sihime niimoodi, et noh, mais tahaks ära minna, aga praegu, kuna meil ei ole veel viisad, siis me ikkagi enda korterid päris ära ei anna, üürikorterid, et me ikkagi hoiame veel nagu seda õnge siin veel õnge otsas, ütleme nii, õnge otsas. Aga nagu, jah, saate aru küll, mida ma mõtlen, aga jah, et see on praegu ikkagi viisa on täiesti lõpufaasis ja kohe varsti saame selle sinna ka sisse anda, nii et eks näis, kuidas see meil läheb, et ongi jah väga suuke go with the flow hetkel. Okay. Aga ma ütlen ost, ma ei ole nagu väga suutnud mõelda selle peale niimoodi, et kuna, noh, õnneks või kahjuks nii palju asju on toimumas, lisaks veel sellele kolimisele, et ma ei ole suutnud mõelda, et okei, nüüd nagu kolime ja siis nüüd mu pere jääb siia ja siis ja kõik, noh, õnneks tuleb Pella, tuleb meiega kaasa ilmselgelt, aga nagu pere jääb siia, sõbrad jäävad siia, et kuigi on nagu usas meil ka nii palju lahedaid ja toredaid sõpru, kes meid seal juba väga ootavad, siis ikkagi see kuidagi on nagu imelik minu jaoks veel, et mul ei ole see jõudnud kohale. Okei, okay. Mis sa arvad, mida sa Eesti puhul üldse kõige rohkem igatsema jääd? Ma arvan, et seda turvalisust ausalt öeldes, sellepärast, et Eesti on lihtsalt nii turvaline, ma ei pea mõtlema, kus piirkonnas ma nagu otseselt elan. Eesti on turvaline, siin on väga hea healthcare, meil on väga hea tervissüsteem, ma saan arsti juurde minna ja ma ei pea maksma sellest nagu mingi tuhandeid eurosid. Ja mul oleks täiesti meelest see, et seal on mingid haiged süsteemid. Ja kindlasti ma olen, no muidugi seal on nagu väga head mingid snäkid ja asjad usas, aga lihtsalt see nagu toidu puhtus ja see kvaliteet, mis meil Eestis on, seda ei anna võrrelda usaga. Nii et jah, ma arvan, et ongi turvalisus, tervishoiusteem ja toit. Ja peresõbrad ka, see on sõike understatement niikui nii on. Kas sa ise oled pigem sõike homesick inimene ka olnud lapsepõlves või? Sest nagu ma ei käin mitte üheski laagris. Joo, laagrid olid kõige ulemad asjad üldse reaalselt. Ma olin kogu aeg kodus, mu läksid vanemad reisile ja ma pidin olema nädal aega oma vanavanemate juures ja seda aru, nad olid 5 minutit autoga juba ära olnud ja ma olin juba niimoodi vanaemale vanaisale, et palun nagu anna mulle telefonitoru kohe. Ma nagu ähvardasin, et kohe telefonitoru, ma olin mingi 4., 5. võibolla ja siis helista emale, kohe ja siis ma panin ema, tule tagasi, ära jäta nüüd, sa jätad mu maha ja seda aru, see on nagu seks kõige dramaatilisem asi ever olnud. Ausalt, väga veider saab olema perest eemal olla, kuna ma olen ema, aga põhimõtteliselt ema isa, nad on minu parimad sõbrad ja see saab olema veider, aga õnneks on videokõned ja lennupiletid eksisteerivad, nii et tänkad. Ma loodan, et nad tulevad meile kohe võimalikult vara külla. Jaa, ei no õnneks, Jusel on ka see, et te olete Martiga ju ka selles mõttes üksteise. See on nagu nii haiges eluetap, kus su nagu vanemad, kes on eluaeg sinu, see main pere on, vahetub ka sinu elukaaslase ja nii-öelda selle sinu oma pere loomisega. Nii et noh, ma kujutan ette, et ühelt poolt on väga kurb, aga teiselt poolt, kui sa alustad nagu noh, kellegi nii lähedasega mingit siukest uut chapterit, see tundub nii äge lihtsalt. See on nii äge, aga nii hirmus. Et kindlasti see on nagu, saab väga veider olema. Täpselt nagu, kuigi sa aitad, sa oled usasse kolimise pärast. Et nagu jällegi elevil, aga ikkagi hirmus. Sellepärast, et Marti hakkab seal ka oma tööasjus päris palju reisima, nii et teine kord ma olenki kuu aega seal üksinda ka, nii et see saab olema väga hea õppimiskoht minule ja see, et ma õpin üksinda olema endaga nii-öelda siis aega veetma ja mis sest, noh, mul on see sõpru ka väga palju, aga nagu just see, et kuidas ma loon endale selle rutiini, et ma olen üksinda ja ma ei saa toetuda Martile iga hetk. Nii et see saab olema ka väga selline tore vahva kasvuetap.
Ma arvan, et see tuleb ka huvitav, et sina ja Marti olete vaata nii palju rääkinud sellest, kuidas USA on teie happy place reaalselt. Ja mina alati wonderisin, kas see on sellepärast ka happy place, et see ei ole see koht, kus te nagu pidevalt olete. Et see on nii-öelda erilisem, sest te lähete sinna iga mõne aja tagant, seal on piiratud aeg. Et ma usun, ma lihtsalt jään nii ootama teie käest tagasi, et kuulda, et kui te oletegi seal juba aasta kaks elanud, et mis see tunne siis on. On aga ju see on ka nii-öelda osa sellest protsessist, kui sa kuhugi mujale üritad kolida. On, ja et ma... Rääkisin sellest, kui ma käisin nüüd esmaspäeval stuudios kauesti Soomes, siis... Issa jumal, miuks sa oled ennud! Okei, okay, väga hea, et sa pellad kaasa ei võtnud osalt öeldes. Ma ei saa aru, nad tiirutavad just meie ümber ka. Oh my god! Ma ei saa aru. Wow! Anyways! Wow. Anyways! Ma rääkisin sellest just esmaspäeval stuudios ka ja see sama produtsent, kellega ma töötan, tema on käinud ka mitmeid kordi USA's kirjutamas ja tema ütles ka, et LA's lihtsalt on kuidagi selline nagu good vibes. Et vahet üle, kui pikalt seal oled, seal kuidagi lihtsalt ongi see, et sul päike paistab, sul on palmipuud, soe ja kuidagi jah, inimesed on nagu nii palju rohkem mingil määral vabamad, et neil on nagu ükskõik, mida sa kannad ja sellest me oleme sinuga ka rääkinud, et kuidagi jah, see nagu vibes on nagu selles mõttes hea, kui sa oled ümbritsetud just nende õigete ja siiraste inimestega seal, et ma arvan, et sellest kindlasti see osa ei kao sealt ära, aga ma arvan, et lisandubki nagu see võib olla maik, et mul võib tekida lihtsalt koduigatsus seal olles. Just. Et see võib olla nagu ainuke asi, miks ma olen vahepeal nagu mingi jaad, võibolla tegelikult mul ikka ei meeldi siin nii väga, aga ma arvan, et seda nagu, seda sellisel viisil ei juhtu päris minu jaoks. Viimane küsimus USA kohta, kas teile mingi kii plaan Martiga, ja võibolla te sellest, olete te sellest rääkinud on andeks, kui ma ei ole kuulnud, aga kas teile mingigi plaan üks hetka eestikeelsele sisuloome seltskonnale update seal koha pealt anda mingite vlogide või asjade näol või see on hetkel out of question? Ma kindlasti tahaks, sellepärast, et... Palun tehke! Ja... See oleks ikonik. Sellepärast me oleme mõelnud küll, et kuidagi nagu seda silda ikka veel Eestiga rohkem hoida, et kindlasti ma kavatsen nagu TikToki sisu seal on mul palju mõistlikum teha inglise keeles, aga ma ei näe, et me ei võibolla, ma ei tea, ei teeks vahepeal mingid nagu selliseid eestikeelsed sisu ka sealt, et just hoidagi nagu meie selle Eesti jälgijaskonnaga seda touchi ka sealt. No ja kui minu hääl loeb, siis mina ütlen, et jaa, et see ei pea üldse mingi nagu konsistent asja olema, aga see, et te tulete korra poole aasta jooksul, annate selle update'i, uskuge mind inimesi huvitab, mind huvitab, mul on vaja teada. Nii et kindlad, kui teil on küsimus, kas teha või mitte, siis ma arvan, et ehk, et seal ei ole midagi kaotada. Plus, teil võib hakata eesti keel ära ununema, nii et te peate seda praktiseerima. Aga samas, saad aru, nii hea, mitte keegi põhimõtteliselt nagu meie sõprusringkonnast ilmselgelt ei räägi eesti keelt sealt. Ja siis meil on oma väike salakeel, niimoodi, oh et keegi ei saa aru. Ja I really like it. See on väga cool. Igal juhul, ma olen nii elevil kogu teie USA seikluste pärast ja ma jään su TikToki siis ka pingsalt jälgimast. Ma saan aru, et sealt saab kõige sellist järjepidevamat ja infot ja update selle kohta, kuidas sul seal läheb. No, ma ise olen ka nii põnevil, et näha, nagu, kui ma pikemalt elan USA's, kuidas selle TikTokiga üldse läheb, sest et kui me käisime seal pulmareisil... No, kui me käisime pulmareisil, siis mu see pulmapäeva nagu mingi video lihtsalt, mis ma tegin täiesti randomli üle jala, sai üle miljoni vaatamise, mingi miljon 300 000, et ma olin kest mingi wow. Ja pärast järgmised videod said ka üli palju vaatamise, sest nii kui ma Eestisse tagasi tulin, siis oli koha nagu läinud. Nii et väga põnev on nagu kindlasti, et noh, ma ei sea endal mingid eesmärk, aga just see, et nagu need võimalused võibolla nagu kasvada seal igal viisil, kasvada nii personaalses elus, kasvada võibolla oma sotsiaalmeedia poole pealt, on kindlasti suured ja väga põnev on see. No väga äge, ärme sellest palun ka rohkem räägi, sest mul tuleb ka muidu isu kuskil ära kolida. Sa tuled külla meile. Ma tulen teile kindlasti külla, ma olen üks kord Ameerikas käinud, see oli kõige lahedam asi üldse, nii et me oleme kindlalt minu aega ka teile millalgi külla tulemas. Ärge siis olge üllatunud, on ja. Ei ole, ootame sind. Meie tänase väikse pikniku lõpuosaks on mul sulle väikene üllatus. Me sinuga tulnud pika maa alates millest? Arva ära millest? Tegelikult sa ei pea arvama, ma võin öelda ka sulle. See oli meie lima kollab! Ma mõtlesin lima peale. Ma mõtlesin meie lima kollab. Ma olin mingi, kas ei olnud mingi lima? See oli. Kas ma olen liiga loll, et ma hakkan mingi lima tooma siia juttu sisse praegu? Ei, me reaalselt tegime suga oma iconic lima kollabi. Ma just vaatasin seda üks päev. Ja reaalselt see on täiega nostalgia laks. Ma seda siia alle ei linki, sellepärast see on tõesti üks väga. Me oleme suga seal täitsa mingid teised versioonid Mariast ja Liinast, aga see oli nii iconic tolla. Ajal. Ja nüüd ma vaatasin, et sul on tekinud täies
täiesti uus hobi ja ma läheksin isegi nii kaugele, et ma nimetaksin sind viimase aja heegeldamise ekspertiks. Nii et, päris ekspertika ei ole. Ei, nagu... ma arvan, et sa oled ekspert, ma olen näinud, mida sa oled teinud, Liina, nii et ma nimetaksin sind ekspertiks. Põhimõtteliselt mina olin ka kunagi omal ajal heegeldamise ekspert. Ma olin totaalne käsitöö, ma olin see laps, kellel oli mingi ülidetailne käsitöö karp ja ma olin täiesti obsessed ja ma tahtsin sulle näidata oma parimat. Ma sattin, et siia valmis ära veel vaata. Aga kõik, kes meid kuulavad, siis tulge YouTube ja seal te saate näha ka. Ma panin meile siia valmis minu kõige uhkemad tööd, mis olid siis, kui mina olin heegeldaja ja ma väga tahaksin sinu professionaalset arvamust. Nii. Võid vaadata. Oh, sa ei pea seda. Ei, Sturu, see on nii cute. Oota, tead, ma isegi, ma nagu korraitan, vaata, sa ise arvad, et see on hullult halb, on ju? Jah. Aga, kui sa võtad, vaatad TikTokis, üli paljud teevad mingid trendised asju, mis ongi nagu mesh. Ja on see on nagu veni. Me vaatasime annaks, sul on potentsiaali. Täpselt, vaata, sul on potentsiaali. Ma kujutan ette, kuidas sa õhtul oledki teleka ees, vaiksid eegeldad eegel nõel on üks ka, on ju? Ei saa. Scrollida TikTokis samal ajal, ega Instagramis. Sa võid vaadata mingid pikemad sisu YouTubes või Netflixis, aga sa kuidagi lülitad enda nagu aju välja selles mõttes, et kui sa no, saadki enam-vähem aru, mida sa teed, vahepeal ma jälgin mingid tutoriali YouTubest, mida kuidas teha, aga nagu see, et sa ei istu nagu kinni niimoodi terve õhtu. See on siis väike fidgeting vaata, mõtku toimetada. Täpselt. Ja see, kui sa saad päriselt lõpuks midagi oma kätega valmis, mille üle sa oled uhke ja mis sulle meeldib, see on nii rewarding, mulle nii meeldib see. No ma pean ikkagi võtma heegeldamise siis uuesti ette, sest mul on terve valik erinevaid heegelnõelasid kodus ka ja ma astudes olen väga palju inspiratsioonis, sa võiksid rohkem oma heegeldamistöid jagada. Ma tahaks. Sest sealt ma tõesti, ma saan sealt väga palju inspiratsiooni ja kui sa ka ütled, et selle kolme tööpõhjal on mul lootust, siis I will take your word for it. Suur aitäh sulle, et sa siin minuga jutustama tulid, meie piknik algas väga päikseliselt, aga nüüd on päike läinud pilve taha ja kuidagi on jahedamaks muutunud. Nii et on vist õige aeg nagu ka otsad kokku tõmmata ja pikniku teek kokku pakkida, on ju? Jah, hea mõte. Kuule, suur aitäh sulle ja loodeta vorsti teeme jälle midagi koos. Ma ei toha mõelda, et tead, mis me võiks teha või? Nii. Kui te olete Martiga seal ennast sisse seadnud, siis me võiks teha nagu podcasti osaga over nagu Zoom või mingi video call. Siis te lubate eksklusiivse update mulle. Ja siis me saame jutustada, kuidas teil see läinud on ja mida me vahepeal eegeldanud oleme. Ühesõnaga, suur aitäh sulle ja varsti räägime jälle. Yes. Bye! Bye!